Mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Une mê grande passion e je la mitologjie furlane, ma la passion plui grande e je chê di lâ a cirî lis olmis di chestis storiis. E vuê, lis olmis che o voi a cirî a son chês dal Erbolat. Vuatris savêso cui che al è l'Erbolat? Beh, jo o ai un amì che al sa dut, ma propit dut, e podìn domandâ a lui. Sì, al è Zuan, il savi d'Arcjan. Clamìnlu insiemi. Zuan! Zuan! Mandi fruts! Se o sês ca, di sigûr us covente la mê sapience. Vuê us contarai dal Erbolat! E jo mi visi dut, ma propit dut. Dome che mi covente il libri dal savê. Alore, Erbolat! Cui che al nas cu la cjamese al è destinât a deventâ un erbolat, un strion, un che al sa dut di dut, mai malafede, parcè che al fâs maledizions e striaments. Une volte, intun marcjât, un galantom, che al jere un erbolat, al à dât di tabacâ a une femine. E jê, dute contente e plene di braure, e à acetât. Ma cuant che e je tornade a cjase, e à scomençât a berghelâ cussì fuart, cussì tant, che a àn scugnût puartâle a Clausêt. E chest al è l'Erbolat. Parcè che se al è scrit tal libri, al è di sigûr just, parcè che il libri lu ai scrit jo! Mandi fruts! Beh, fruts, chê chi mi somee propit la cjase dal Erbolat e cjalait ce che o ai cjatât. Jo o sai che l'Erbolat al fâs striaments e chescj chi, secont me, a son i polvars dal Erbolat. Ma fruts, intant che o cîr di capî alc, o domandìn a la nestre amie Nicole une canzon sul Erbolat. Dai, clamìnle insiemi. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Cjalait in ce biele valade che o sei. E achì in cheste valade la int a conte di un personaç une vore pericolous. Cumò us conti la sô storie. Cui che al nas cu la cjamese, erbolat, erbolat, al sa dut, ma in malafede. Erbolat, erbolat. Se ti dà di tabacâ, tu scomencis a berlâ e a Clausêt ti àn di puartâ. Erbolat, erbolat. Un strion, un flagjel. Lui al fâs maledizions e ti fâs lâ fûr di mat. Erbolat, erbolat. Maman, fruts. Beh, fruts, chest spel lu lassi chi. E Nicole, bravissime come simpri. Fruts, jo o ai di lâ indenant, o ai di lâ a cirî altris olmis dal erbolat. E ancje par vuê Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime pontade, une bussadone di Martina. Mandi!